Gwisg cyninen yn dy gap, ie? Gwisgi yn dy galon. Dim modd cael gardd yng Nghymru heb gennin, reit? Bydd fe disaster gyda hwn. O ie? O'n i'n strymo. Yr un fath o plannu? Mae hwn, Margaret Nicholas yw hwn. O, right, But she's from Adeiladu'r. She's like a nice shape yn ti'n marthefio fel la, ond... I calm down. Fi di strymo i ti'n bach, ti'n modd? A fi di upseto fi. O, mae'r dail yn lyflu, ta. Proof is in the pudding, yma. Beautiful. Mae'n eitha, mae fel rocket, a bach mwy refreshing. There's more life in there than there is anywhere. That's your flour to your chocolate brownie. It's gorgeous. Always look after it. Far useless, blwyddyn hyn. Okay. Beans, absolutely awful. This is not how you grow beans. Right. Beth sy'n mynd ymlaen fan hyn? Sdim ots pa mor obeithiol i chi. Dyn ni ddim yn wlad le mae rhywbeth fel India corn yn mynd i dyfu'r adeg corn o flwyddyn a cael cnwd i chi. Bach rhy hwyr. Mae'n rhy hwyr.